Oke, sanak. Awak basobok artis lo liak, sanak. Oh, artis komedian Minang Sumatera Barat nan legend, sanak. Mungkin sanak pernah mandanga lagu mode ko dak? Nan terbaru kini ko nah, nan sadang heboh lo lagu tu kini mode ko lagu itu ah. Dulu lah den kecek an ka kau sabalun kito baralek. Aden lah mangecek ka kau, aden ko urang bansek. Tapi dek kau basasak pulo mintak kanai panjek. Lah den panjek en durian, kau mintak pulo lansek. Mode tu lah kiro-kiro lagu, sanak. Mode tu lah kiro-kiro lagu ah. Ado lo lagu sabalun tu nan viral, sanak. Ado lo mah, pai baburu gitu ah. Baa namo lagu itu mah? Bak, oh ya, bak, abak nak pai baburu, bak, balian anjiang baru, bak. Oh, itu lah lagu. Siapo cek sanak? Penasaran sanak dak? Iko lah abang awak, Bang Cabiak, sanak. Bang Cabiak. Halo, guys. Jadi kito, guys, kurang lalok nampaknyo kini ko, guys, ya. Jadi langsung batamu ka tampek base camp-nyo Panjul Uye. Oh, iya, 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 iya. Luar biasa sekali. Sambutannya luar biasa dan kito berbincang-bincang sambil mancaliak aktivitas daripado Panjul Uye. Oh. Mana senyo di studionyo, kito penasaran. Wah, iya. Ternyata luar biasa. Alah, ilah. Oke lah, Bang Cabiak. Ya, Panjul. Awak ka batanyo-tanyo ka Bang Cabiak. Tanyolah. Baa lo sosok Bang Cabiak ko mangko bisa jadi artis Sumatera Barat? Oh, sia kolah perantaranyo atau baa kolah kok sampai tajun ka dunia entertain ko gitu ah? Ya, sabananyo waktu itu tu kan, awal-awalnyo cubo-cubo. Habis tu ketagihan. Habis tu ketagihan, yo. Yang pakai borak tu sekalinyo. Selabihnyo ya ndak ado pakai borak lai. Ndak ado pakai borak lai doh. Gitu. Jadi, awal-awal mulo abang masuk ke dunia rekaman ko, mangko bisa abang jadi artis, ado perantara kah? Atau memang dari sekolah abang, atau? Tadinyo basanggar. Oh, basanggar. Kesenian. Oh, kesenian. Musik-musik tradisional, sanggar. Habis tu beko bakawan-kawan kan, kebetulan kito memang satu sekolah dulu samo Mak Lepo, Mak Pono, gitu. Nah, kemudian kayak Mak Lepo mungkin lebih awal kan. Habis tu dalam proses beko diajak gitu. Tu ikut-ikut, ikut dah. Basamo Bang Edi Coto yang senior gitu. Iya, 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 iya. Gitu kayaknya mungkin rasanya kan, ya kayaknya orang ko lai mukonyo agak lawak lah, diajak lah gitu. Yo, gitu. Jadi, pembawaan kini memang agak dingin udah tu kini ko, ya. Memang iyo, kita kan tadi kan itu sudah basah-basah. Basah-basah di hujan, ya. Iya, iya, iya. Kalau kurang kan, jadi kita kayak Oh, gitu. Jadi, perdananyo Bang Cabiak mambawakan lagu tu pas masuk dunia rekaman, apo lagunyo lai takana kini, ya? Kalau ndak salah, lagunyo Rumah Sudah Tukang Ditampa. Oh, Rumah Sudah Tukang Ditampa. Itu nan pertamo lagu Bang Cabiak, ya. Oke. Nah, lagu-lagu nan abang masuk dalam kulkas tu, baa lo carito yang waktu jo Buset tu? Itu bukan lagu, itu carito. Oh, itu carito, ya. Jadi, waktu dalam album Buset tu, kito ditugaskan untuk mengkonsep carito. Oh, mengkonsep carito. Jadi, kito buek carito lah, basamo Buset, samo tim yang lain-lain gitu. Oh, betul. Jadi sampai jadi hantu pocong, ya, betul, ya? Hantu pocong. Rencana besok tu kito buek lah pocong part 2, kalau dunsanak-dunsanak suko kan. Kito Iya, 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 iya. Pocong part 2. Karena waktu itu dulu ado yang tanyo, pocong, iya, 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 carito je lah, ya. Ya, mungkin nanti kito buek lah samo Haji Buset. Oh, betul. Sabalun carito ko balanjuik, ya, sabalun urang ko batanyo, mungkin penonton ka batanyo, banyak juo nan rindu jo Bang Cabiak mungkin, dak? Boleh, boleh, boleh. Bang Cabiak kalau asli kampuang di ma? Itu asli Baso. Oh, Baso, Mak, yo. Baso kampuang kito. Kalau umua lah bara kini tu? Kalau umua kapalo ampek lah. Oh, kapalo ampek lah. Kapalo ampek lah. Memang paralu ya, tapi umua sikit. Iyo, bia tahu lo kan, ta ado lo beko kan, nan samo gadang atau nan ketek, jaleh lo nyo bauda abang. Betul, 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 betul. Ndak betul dah Bang Cabiak tu. Jadi, batua, Panjul, batua, Panjul. Iyo, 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 iyo. Jadi, modeh ko lah Bang Cabiak, dak? Iya. Mungkin kalau dari perjalanan karir Bang Cabiak tu, yo, dari sanggar, yo. Berarti dari sekolahan ASKI dulu, yo? Iya. ISI, yo, yo? Iya, waktu di sekolah SMA namonyo SMKI, ya. Oh, oh. Makin itulah berubah namonyo SMK 7, kan. Iyo, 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 iyo. Di Padang Panjang sudah tu. Oh, Padang Panjang. Dulu sudah kito tu, ya. Panari aslinyo. Penari aslinya, ya. Penari, ya, tiap hari ngedance, nari gitu kan. Iya. Tapi alhamdulillah lah, tetap jantan lah, ya, tidak ada kayak saudara-saudara agak kapulis-pulis ya gitu. Iya, iya, ndak ada ya. Apapun itu laki gitu. Ya, laki nih. Iya, iyalah. Ah, iyalah. Mudah-mudahan Bang Cabiak sukses selalu, Amin. panjang umur, sanang di dunia, bahagia lo di akhirat. Amin. Salam lah untuk penonton Panji Luye nan rindu jo Bang Cabiak saketek. Oke, untuk dunsanak-dunsanak sadonyo yang nonton daripado Panji Luye, entah itu di Facebook, entah itu di TikTok ya. Salam kasado-sado lah. Ketek indak disabuikkan namo, gadang indak diimbaukan gala. Mudah-mudahan, apa ya, Panji Luye semakin sukses lah. Amin, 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 amin. Semakin berjaya selalu. Kalau kiro punyo urang rumah, ya, kok dapek pacik tadi, ya, batambah lah urang rumah. Oh, ndak lah. Sayang, batambah sayang. Oh, batambah sayang. Bukan batambah jumlah ya, kita sampai ka situ tu. Iyo, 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 batambah sayang. Batambah rasa cintanyo, jadi, jadi. Kan rancak lah itu, kan? Iyo, amin, amin, amin. Nah, kiro-kiro sarupo itu. Sukses selalu untuk Panji Luye, luar biasa. Iyo, doa nan samo untuk Bang Cabiak. Amin. Oke lah, dunsanak. Itulah segenap sosok dari Bang Cabiak, ya, sanak. Sosok tu kayak makhluk astral gitu. Tak ada istilah yang lain ya. Ambo keberatan dari itu. Kayak legend tu kayak lah tuo bana gitu. Ndak suko ambo tu. Ndak, abang kiro lah legend, Bang, tu, Bang. Bukan, legend tu kayak baumua bana tu. Sosok tu kayak apa gitu. Ndak ada istilah yang lain, ndak bisa. Ndak, memang itu lah nan takana awak nyo baca dek Bang lai. Jadilah. Jadi, menzolimi urang tu dia agak-agak je lah. Menzolimi urang. Yang nonton rami lah. Jadi, kayak melecehkan gitu lah. Ndeh. Kurang terima kita sana. Tu mah, manggok kali. Menyesal kita. Jangan lupa di-tap-tap layar, sanak. Iya, jangan lupa di-tap layar, sanak. Oke lah, sanak, yo. Siap. Itulah segenap pembicaraan kita jo Bang Cabiak, yo, sanak. Yep. Doa nan elok-elok tu Bang Cabiak, sanak. Makasih, sanak, lah manonton. Yep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.